Weh, malim angin ribut malim. Pokoknya tumbang kabeh. Tapi Rumbia kok orang angin ribut ya. Malim angin ribut iki. Jembatan. Sampai abadi. Sampai abadi. Hancur pokok. Gede India sepan abadi tumbang kabeh pokoknya. Alhamdulillah iki. Aku nang kono ora nang ribut nang Rumbia. Sebalik-balik angin ribute wis leren. Malim angin ribut barusan. Hujan kuat. Angin ribut. Sampai bulatan malim masih angin ribut. Tak tahu bacang baru enggak, angin ribut enggak ini bacang baru. Lihat pokok nih, lihat ini pokok ini kok. Nah, lihat enggak tepi jalan semua, nah, ini ribut. Tapi kalau di sini tuh kalau hujan, sini hujan, sebelah tak ada hujan. Beda sama Indonesia. Indonesia kalau kabupaten hujan, satu kabupaten semua hujan. Kalau sini nggak ada, satu RT hujan, sebelah RT nggak hujan, kayak gitu. Macam angin ribut ini, angin ribut RT 1 angin ribut, RT 2 nggak ada angin ribut, biasa kayak gitu. Semua baru hujan, pagi-pagi sudah hujan, orang pada cuti semua. Lihat, tengok nih, semua pokok udah tumbang semua. Jalan macet. Kalau bacang tak ada, mungkin lah nggak ada. Mungkin kawasan Malim saja. Gaceng pun nggak ada. Jadi gaceng pun nggak ada. Angin ribut. Lihat pokoknya, lihat pokok semua jatuh semua. Mungkin ini tadi tiga sebelahan jalan tapi orang sudah lihat. Habis. Jalan pada macet, sudah mau banjir ini. Jalan pada macet, air sudah naik. Air sudah naik. Oke, udah itu beronda. Saya mati dulu.